Merhaba, bu videoda double mont dikimine devam ediyoruz. Cep dikimiyle devam edeceğiz. Ana bedenimizde cep yerini gösterdiğim şekilde kesiyoruz. Ortadan kesip kenarlara doğru katlıyoruz. Ve bu açıklığı beden üstüne yatırıp beden üstündeki yerini işaretliyoruz. Aynı işareti cep ana kalıbında da yapıyoruz. Bu kalıbı da bu şekilde yine açıklığını görecek şekilde kesiyoruz. Tersini bu şekilde çizdikten sonra yüzü yüzünde yerleştiriyorum. İçinden iğneliyorum. Sonra bu kısımdan dikip ortadan bu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra köşelere çıtlar atalım. Arkadaki elyafı temizleyelim. Sonrasında arka tarafa çevirip bu şekilde iğneliyoruz. İğnelerken potluk olmaması için buradaki elyafı temizledik. Ona dikkat edelim. Fermuarımızı yanlardan 2'şer santim uzun bırakacak şekilde keselim. Fermuarın başı yukarı kısımda kalacak şekilde gösterildiği gibi yerleştirelim ve iğneleyelim. Bu iğnelemeyi yaptıktan sonra fermuarı montun düzünden dikkatlice teyelleyelim. Burada teyeli yaptığınız yer açıklığa 1 milim mesafede olmalı. Teyelin üstünden de dikişimizi geçeceğiz. Çok titiz işçilik gerektiği için burada teyelleme yapmak işimizi çok kolaylaştırır. Teyellememizi yaptıktan sonra teyelin üstünden açıklığa 1 milim mesafeden dikkatlice ve yavaşça fermuarın çevresini dikelim. Ben burada hızlı çekimde gösteriyorum fakat bunu oldukça yavaş yapıyoruz. Teyel iplerini sökelim. Cebimizin fermuar kısmını tamamlamış olduk. Bu şekilde görünür. Sonrasında cep torbası kısmını yapacağız. Cep torbasında 3 parça var. Biri dikdörtgen, ikisi cep torbası şeklinde. Dikdörtgeni torbalardan birine yüzü yüzünde yerleştirip dikiyoruz. Fazla payı büyük kısma doğru yatırıp üstten çıma dikişi çekiyoruz. Bir büyük, bir küçük cep torbası olacak elimizde. Montu çevirdiğimizde arka taraftan görünen fermuarın üst kısmına uzun kenarı iğneleyip dikiyoruz. Alt kısmına da küçük cep parçasını yerleştirip bu şekilde dikiyoruz. Diktikten sonra da cebin çevresinden cep torbasının yay kısmını dikiyoruz. Bunu şimdi bir de videolu görelim. Bakın cebin dikdörtgen parçayla büyük parçayı birbirine diktim. Üst kısma büyük parçayı, alt kısma küçük parçayı yerleştirip dikiyorum. Burada tabii ki kumaşın yüzü iç tarafa bakacak. İki tarafta da diktikten sonra. Çünkü cebin iç kısmından temizini görmeliyiz. Sonrasında da yay kısmını dikiyoruz. Burada cep torbaları kısmına, dikdörtgen kısmı değil. Cep 3 parçadan oluşuyor. Bir dikdörtgen, 2 yuvarlak diyeyim. O yuvarlak parçaları saten kumaştan dikebilirsiniz. Kol astarında kullandığınız saten kumaştan. Dikdörtgen kısmı ana kumaş yapmak zorundayız. Fakat diğer 2 yuvarlak kalıbı, cep torbası kalıbını saten kumaştan dikebilirsiniz. Diktikten sonra son bir püf nokta var. İçte cebin dönmemesi için cep torbasının ucuna dikiş payı kısmına dikecek şekilde 1 santim eninde 3-4 santim boyunda küçük bir parça keselim. Bu parça esnemeyen bir parça olsun. Bir tarafını da fermuar tarafındaki dikiş payına iğneleyelim ve buralardan dikelim. Bu cebin içeride sabit durmasını sağlayacaktır. Yaka dikiminde ribanalı bir yaka gösteriyorum. Modeli ben bu şekilde tasarladığım için böyle. Eğer ribanalı yaka istemiyorsanız yaka çevresini ölçüp enini 14 santim yaparak da kendi kumaşından yaka çalışabilirsiniz. Burada ben ribanalı çalışıyorum. Eğer ribananız çok esnekse benim yaptığım gibi keserek kullanabilirsiniz. Esnek değilse sert ve sağlam duran, kalıplı duran bir ribanaysa kalıba sadık kalabilirsiniz. İç kısmına elyaf yerleştiriyorum. Kapitone kumaş kullanmadığım için. Eğer sizin kumaşınız kapitone bir kumaşsa bu kısmı atlayın.
Elyafım da oldukça dolgun olduğu için tüm esnemeyen parçaya değil de sadece yarısına koyuyorum. Çünkü tüm parçaya koyduğumda bunu ikiye katladığımda çok pot bir görüntü oluşacaktır. O yüzden yarısına koyuyorum. Yarısından dikiyorum gösterdiğim yerlerden ve sonrasında yakayı katlayarak son halini veriyorum. Yaka hazır olduktan sonra çıt çıt basacağımız bedenle kapşon bağlantısını sağlayan parçayı dikiyoruz. Kenarlardan dikip bu şekilde içe katladım. İçine yine elyaf yerleştirdim. Çünkü üstüne çıt çıt basacağım ve sağlam durması gerekir. Elyaf onun sağlamlığını artıracaktır. Bu parçayı arka yakanın ortasına iğneliyorum. Ortasını bulup elyafı dikmenize gerek yok. İlk dikişte elyaf dikişe girecektir zaten. Arka ortayı buldum. Bu parçanın da ortasını buldum. Birbirine iğneliyorum. Bu parçada kapşon ve beden bağlantısını çıt çıtlı çalışmayacaksanız, fermuarlı çalışacaksanız da bu parçayı iki parça halinde kesip ortasına fermuarın bir tarafını dikin. Kapşona da fermuarın diğer tarafını dikin. O şekilde de çalışabilirsiniz. Yine YouTube'da Diken Bir kanalımda yelek dikimi videosunda bunu gösterdim nasıl çalışabileceğinizi. Yakaya bu şekilde iğneledikten sonra montun düzü bana bakacak şekilde yerleştirdiğimde ribananın ortasını bu şekilde iğneliyorum. Sonra uç noktaları iğneliyorum. Uç noktaları iğneledikten sonra kalan kısımları gerdirerek yakaya yedirme yapacağım. Fakat bu baştaki 7 santimlik kısımları gerdirme yapmadan birebir yerleştirmeliyiz. Çünkü burası esnemeyen kumaşla dikiliyor. Kalan kısımları da bu şekilde gördüğünüz gibi yedirerek iğneliyorum. Yakanın bir tarafını ana bedene diktim, iğneledim. Diğer tarafını da astara iğneleyeceğiz. Astarı da montun yüzüne bakacak şekilde yerleştirip yakanın karşı tarafına aynı şekilde iğneliyoruz. Önce kenarlardan uç noktalardan iğneliyorum. Sonra ribanının tam ortasından arka yaka ortasına iğneliyorum. Yani bir yakayı iki ayrı cekete iğneliyorum. Esnemeyen kısımları bakın iğneledim. Kalan kısımların ortasını iğneledim. Sonrasında yedirme yaptım yine aynı şekilde. İğnelediğim bu iki kenarı dikiyorum. Burada hiçbir şekilde overlock kullanmanıza gerek yok. Astarlı parçalarda iç dikişlerin hiçbiri görünmeyecektir. İki yakayı ayrı ayrı diktikten sonra dikiş paylarından bu şekilde tutturup yaka oynama yapmasın, sabit dursun ve daha muntazam olsun diye 1 santim paydan aynı dikişin üstünden değil de 8 milim paydan dikiyoruz. Bu da yakanın oynamamasını ve sabit kalmasını, düzgün olmasını sağlayacak. Sonraki aşamalar için 3. videoyu izleyin.